L'eau multiforme habite les nuées et comble les abîmes. Elle se pose en neige sur les cimes au soleil, d'où pure elle s'écoule, et suivant des chemins qu'elle sait, aveugle et sûre de son étrange certitude, descend invinciblement vers la mer sa plus grande quantité. Parfois, visible et claire, rapide ou lente, l'onde se fuit avec un murmure de mystère qui se change tout à coup en mugissement de torrents rebondissants pour se fondre au tonnerre perpétuel des chutes écrasantes et éblouissantes, porteuses d'arc-en-ciel dans leur vapeur. Tantôt, elle se dérobe et s'achemine, secrète et pénétrante. Elle scrute les masses minérales où elle s'insinue et se fraye les plus bizarres voies. Elle se cherche dans la nuit dure, se rejoint et s'unit à elle-même, perce, transsude, fouille, dissout, délite, agit, sans se perdre dans le labyrinthe qu'elle crée. Puis elle s'apaise dans des lacs ensevelis qu'elle nourrit de longues larmes qui se figent en colonnes d'albâtre, cathédrales ténébreuses d'où s'épanchent des rivières infernales que peuplent des poissons aveugles et des mollusques plus vieux que le déluge. Dans ces étranges aventures, que de choses l'eau a connues. Mais sa manière de connaître est singulière, sa substance se fait mémoire. Elle prend et s'assimile quelques traces de tout ce qu'elle a frôlé, baigné, roulé, du calcaire qu'elle a creusé, des gîtes qu'elle a lavés, des sables riches qui l'ont filtré. Qu'elle jaillisse au jour, elle est toute chargée des puissances primitives des roches traversées. Elle entraîne avec soi des bribes d'atomes, des éléments d'énergie pure, des bulles de gaz souterrain et parfois la chaleur intime de la terre. Considérez une plante, admirez un grand arbre et voyez en esprit que ce n'est qu'un fleuve dressé qui s'épanche dans l'air du ciel. L'eau s'avance par l'arbre à la rencontre de la lumière. L'eau se construit de quelques sels de la terre une forme amoureuse du jour. Elle tend et étend vers l'univers des bras fluides et puissants, aux mains légères.